Kelakuan seorang pengawal ambulans baru-baru ini viral di media sosial. Pasalnya, aksi sang relawan ini membuat sebuah konten video yang dianggap meresahkan. Dalam rekaman tersebut terlihat seorang pria yang diketahui merupakan komunitas pengawal ambulans dengan bangga memamerkan penggunaan rotator di motornya. Dalam video itu, pria tersebut terlihat memasang rotator dan sirene pada bagian depan dan belakang motor hingga terlihat silau. Padahal, penggunaan rotator dan sirine sudah jelas hanya untuk kendaraan tertentu yang mendapat prioritas sesuai Undang-Undang No. 22 tahun 2009.